Pamiarsa, nyanggra tahun ajaran baru, Kabupaten Karangasem nenten malih nureksain indik data desa sane ngranjing zona merah utawi oranye. Kahanan puniki kadadosang selah pamargi sajeroning mungkah sekolah antuk nglaksanayang pembelajaran tatap muka utawi PTM. Bupati Karangasem I Gede Dana ngicen selah pamargi antuk mawali mungkah samian sekolah sajeroning nglaksanayang PTM. Dane maosang target makasami desa ngranjing zona hijau kantun rajeg kamargiang. Wenten 14 desa sane ngranjing zona kuning, miwah sane tiosan sampun rumasuk zona hijau. Bupati nlatarang kahanan puniki mangda karaksa becik, ritatkala pangawit tahun ajaran balu nenten malih wenten desa sane ngranjing zona merah. Dane mapangapti krama patut tegep prokes saha nglaksanayang vaksinasi. Ngenenin indik pamargin vaksinasi, Dana maosang wenten 68,34% saking kawentenan sasaran sane nrima vaksin. Saking kawentenan target langkungan 300.000 krama, wau langkungan 200.000 sane sampun polihang vaksinasi. Raris kantun langkungan 100.000 durung nrima vaksin. Bupati mapangapti samian target inucap sida puput ring bulan Juli sane jagi rauh. Yunda Denpos nguningayang.